Ntibikiri agaseseshwa rumuri, hari abasirikare b'u Burundi benshi birigwa baragwa ku rugamba mu ntambara ziriko zibera mu gihugu ca Repubulika y'Intwaro Rusangi ya Kongo, ariko imiryango yabo ntishobore kubafubana iteka, ndetse ntinabimenyeshwe kugira ngo igandare. Aha twobaha akarorero k'igisongerezi mu gisirikare c'u Burundi Nyabenda Ferdinand batazira bikorwa. Haheze amezi arenga 3 umuryango wiwe utaramenya ko atakiriho. Amakuru dukura mu babanyi b'umuryango wiwe amenyesha ko Nyabenda Ferdinand batazira bikorwa yaguye mu buseruko bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ahitwa Rugezi muri territoire ya Fizi, aho yariko aragwanira. Inshuti, abagenzi, ababanyi no mu muryango wiwe ngo bari bamaze igihe kitari gito atagakuru kiwe baronka. Uyu ni umwe mu babanyi b'umuryango wiwe. Twebwe twarumvise inkuru kuva mu mezi aheze ko uwacu yoba atakiriho, mugabo ntitwaronka ivyemezo. Mugabo turagerageza kurondera uwacu ku matelefone yaturonderako, tugasanga arazimije. Hanyuma turagenda turabaza bari bamurongoye mu nzego zitandukanye, nabo ntibaduhishutse. Mugabo twagiye kubona vy'ukuri ko uwacu yoba atakiriho. Bavuze ngo vyoshoboka yoba ko atakihari, mugabo nta makuru bafise. Ico turabona rero ko ari ya mvugo y'igisirikare, ko batatubwiye ko uwacu yoba atakiriho, kuko atari n'ikiziga twaronse. Bamaze kurondeza bakabura iyambu yiwe no mu gisirikare yakukira, mu muryango wiwe bahavuye bahitamwo kuganduka, nk'uko uyu mubanyi abandanya abitubwira. Twagiye kumva rero ko ashobora kuba yari mu ico gihugu kibanyi ca Kongo, ariyo yari yagiye. Tuvyakira uko nyene. Tumaze kurondeza tukabura, n'abandi bakaduhebuza, no mu gisirikare bakaduhebuza, twahisemwo nyene kuvuga uti reka tuganduke, kugira abana bareke kuzoza baravuga ngo mbega umuvyeyi yoba ariho, azoza ryari. Ni ukuvuga ni kugira ngo ibizigizigi no mu bana bihere. Imiryango iburira abayo muri izo ndwano zibera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo igasaba ko nubwo batoba baronkejwe ibiziga vy'ababo ngo babasezere irya nyuma, bongere babashingurane iteka, abo baba basize bogarukirwako n'igisirikare hamwe n'igihugu baba batangiye ubuzima. Umuhisi Nyabenda Ferdinand batazira bikorwa yavuka mu gacimbiri Rubuye, umutumba Nyakagunda, muri komine Cibitoke, akaba asize abana batatu. Abana.